Nah hinaholongan damang day nang hurian itu hatta di parminggot tadi bagas hatikyo jalot tama barita naulisan hata ni debata alani ta para de maro hatta jumolo mahita martangian dameni debata na sumurung sian salut naroha ima na mga ramoti mga rajay ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tu hatai sodang hamuliau mi sodang sebanua gijang baik terus manodang itu bagasan roha dohot pikiran nami ali jahuba debata ama anak dohot di porbadia di nama nangi-nangi hami majalo siya kasitongan ni hatam asa tung takas patar boto on nami nani halomohon ni roham patar idaw nami ahado na pinangido ni hatami si hanguluhonon nami alani i marhite hagugo do haso ni todim tod di porbadia ima mangalehong gugo di hami lau mangulaho doho makanguluhosa alani makatay maho di tonga-tonga nami manangi-nangi do hami di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami amin. Sian hata ni debata mangatoy dohot mamakuling hita di perminggot di bagasa tikyon begiot tamay di 2 Korintus bidu 4 mamuhaisan ayat 5 tolo hasrodi ayat 12 2 Korintus bidu 4 ayat 5 sahatu ayat 12 tatangihon ma songonon tar surat disi ay dada diri nami hujami taho kami Kristus Jesusido pabua ibana Tuhan alay naposomuna dohami ala ni Jesus ay debata na madokon marsinodak katurunisian hahulumuni iba na do patiurhon rohanami pabisar parbinotoa disangap ni debata na dibagasan bohi ni Kristusi alay dibagasan inganan na muramatapor do artanamion asa debata na punah hagugoon na sumurungi unak kami dinasaluhut do hami marhapor suhon alay dang hapusohan tarsosak alay dada tarhapit na tarlili dohami alay datung pinasobu pinatinggakon alay datung anggo bolong totong dohu pausung-usuk kami di daging nami hamamate ni Jesus asapatar di daging nami nang hangungulu ni Jesus ay totong dohami aka na mangulu dope di pasahat tu hamatean ala ni Jesusi asa gabi patar nang hangungulu ni Jesus di daging nami naolo mati asa namakorhod do hamatean di bagasa kami alay hanguluan do anggo di bagasan hamu ido sahatna salo na hinaholongan damang dainang hurian itu hatta hahaanggi na pinaribot oras mari hita salhutna di parminggota di bagasa tikon nung ngahujahon barita nauli natau hangoluata mamasu-masu hita sia 2 Korintus 4 ayat 5 sahat ayat 12 tongomai di minggu tanggal 2 Juni 2024 minggu parjolodung Trinitatis na mangatoi dohot mamakuling hita jalatung takas may begiota di ojahan ni parsauratan namadok debatado mual ninasa hagugoon debata mual ninasa hagugoon kekuatan berasal dari Allah kekuatan berasal dari Allah debata mual ninasa hagugoon sada pamotoyon natotu di paadar nuaing tutong-atong-ata marhite-hite ojahani sada pamotoyon natotu di hatahot tu hita debatado mual ninasa hagugoon atong hagugoon mangadupiahan waing di hari kotokwa kadamang dodenan hagugoon mangadupi anak komido jaloma siat debata pangido ma siat debata hagugoon mangadupi parrumah tangga mido pangido ma siat debata hagugoon mangadupi parsahito mido rumah ho tu debata mangadupi parukilon mangadupi perekonomian mangadupi akalan nasing itu didok nasa hagugo ni marharoroan siat debata alani sotung siap portibio nate sotung sena kaututian di portibio di jaloho hagugo ni sotung senaka nahumaliakko di jaloho hagugo ni botoma debatado mual ninasa hagugoon Tuhan sumber
kekuatan. Kekuatan berasal dari Allah. Mulusat debata doi palohok dirim tu debata. Akadamang dohok dinang ido tong na dihataho di jamitatta di paadar apostol Paulusi hagugoon di mana marbarita nauli sian debata. Hagugoon di mana mamaritaho Jesusi sian debata. Laos ido nang dipanggilo nang tuhita. Asa debata hagugoota laho mamaritahon barita nauli. Naing jolo jumulo boto otak kadamang doho denang adorang solam bagas tasigati hatan itu hatta di bagas atikyo. Naing adar jolo tuhita molo 2 Korintus di Korintus jala di pasahati tuhuria Korintus na pinajongjong ni Apostol Paulusi supaya menegaskan pelayanannya. Paulus mau menegaskan pelayanannya. Dan itu sangat penting kala itu Bapak Ibu saudara kuasa ala nunga ado aka pangajari gagap tuhuria na pinajongjong ni Apostol Paulusi mangela-ela manegai haporson na sida di Jesus naung binaritahon ni apostoli. Alani masarikot di pasahat Apostol Paulus taringo tu pakobasyon na tunasida. Apalagi muse nunga digugay aka parpuda haliluon. Huriai na madok taringo tu ha apostolon ni Apostol Paulus alani di patota Apostol Paulus ha apostolon na. Jadi lau patota hon ha apostolon na di pasahat barita nauli asa unang adong ate siak kuriai nagabisiga marhapor siyaw di Jesus alani na pinalidak-lidak niaka pangajari manang parpoda halinuon. Napatuluhon akadamang doon na yun na yung takas marahite-hite surati Apostol Paulus pasahaton tuhuria na adong di Korintus asa tung margugo dohot na sida mangalo aka parpoda haliluoni. Laos ido na yung berengotta marpardumot tu si berengotta sa jamitong parculo di hatahon Apostol Paulus do iya jamita na jinamitahon na ima Jesus Kristus ido Tuhan. Asa di patota ibana taringot tu pakobasyon na nihubasan ni Apostol Paulus na jinamitahon na ima Jesus Kristus ido Tuhan. Umma di paadar Apostol Paulus asa lamhot marhapor siyaw di Jesus Kristus. Asa sa panguluponon pabua Jesus do Tuhan. Dino Apostol Paulus ido unok ni pakobasyon na ido unok ni parjamiton na itulah fokus pemberitaannya. Jesus do Tuhan. Itu na parculo ate. Jesus do Tuhan. Napaduahon si Paulus madok pabua ibana holan naposo ni Tuhan ido ibana laos naposo ni huria Korintusi lau mamaritahon barita taringo tu Jesusi angguau naposo muna doau ala ni Kristus ini asa Jesus doang gozami tanami imana padua honate Paulus paadarhon anggo ibana holan sebagai naposo ni Tuhan itu ibana napatuluhon na kadamang doho denang hobaratu ujahan ni minggu tay didok di lehot Tuhan itu gugu lau mamaritahon Jesus do Tuhan sibuan hanguluani asa tulu na naing pasahaton ni Apostol Paulus tuhuria Korintus
tuau tuhamu nang tu hita di bagasan tikyo. Parjulu dilo. Yesus ido Tuhan. Ido jamita nami ninna apostol Paulus. Aidada diri nami hu jamita hu kami. Kristus Yesus ido pabuwa ibana Tuhan. Akadamang doho dinang ditogu-togu padohan di bagian na parjuloon. Asa saluhu na jamita, asa saluhu na pagkubasyo di tonga-tonga ni Huria, ikon marujahan, jala unok na Jesusido, ido pusat ni pemberitaan. Ido pusat ni pagkubasyon, unang gabi makubasi di parhalado ate. Unang gabi makubasi tu diri ate. Unang gabi majamita ho diri. Aidang jamita. Aidang diri nami hu jamita ho kami ninna. Ay nga gudang nuaing jol maon. Songo parpuda halilu ni. Gabi paburunang diri. Nga gudang nuaing jol maon. Gabi mangihut. Tu parjamita. Parjamita yung nama dilului. Dang Jesus. Dang Tuhan ibe na dilului. Asa di Patikos apostol Paulus Huria Korintus di Patikos dohot parhuriaut tanuaing di Patikos hita dinalaho mabigi barita nauli unang dohata madok barita nauli HP di bagasan na gabi holan barita ni parjamitai. Asa di do apostol Paulus laupatanak ko taringo tu pakobasyon nai tu Huria na di Korintusi dang diri nami huhobasi hami alai Kristus ido pabuwa ibana do Tuhan. Maka Tuhanlah yang ditinggikan, Tuhanlah yang harus dipermuliakan dalam setiap penyampaian firman Tuhan. Di sude parbarita na ulioni unok na Jesus ido tu sido togu-toguota tu sido beta-betaota tu sido arahonota titik pandang ni sudi parjami tauni. Alania kedamang dohok denang. Jesus sido nagabe unok ni jamita natabiki. Ibana do Tuhan namarwaso di bagasang mulutnya. Jesus do Tuhan. Tidak ada yang lain Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih. Ibana do Tuhan namarwaso. Tu ibana mata sadeho derita, tu ibana mahita ro. Ibana mata somba. Tuhan namarwaso do ibana. Silehon haluau do hanguluan do ibana. Ibana do sodang hati uron. Nasian debata. Jesus Kristus ido sodang hati uroni. Ido didok apostol Paulus. Ibana do panodangi. Laos ibana do artanau marga. Ninna apostol Paulus. Anggohami songon inganan ni. Holan inganan namuramata por dohami ninna. Jesus Kristus ido barita nauli haluaon jala hanguluani ido nau marga nin apostol Paulus ate anggohami holan inganan namuramata por donin alanya kedamang dohok day nang boha boy dope di sudi perdalanan di ngulu tahun Jesusi nagabe pangaripunan ni saluhukna di bagasang nguluta ibana tujuan ni saluhukna Apostol Paulus madugunugu huriyai asa marna asa manata marnida uhut ro tu Jesus tu sido ditugu tu sido dibuat tu sido dihara huriyai dang tu dirina.
Apostol Paulus takas do pataridahon doho paadarho tujulo ni huriyay pabua Jesus do naikon tumibo, Jesus do nagabi usanga, Jesus do Tuhan. Asa mulok ko ni mana dapat duahon pabua anggohami naposo na dohami ninna. Naposo muna dohami laos naposo ala ni Tuhan ini. Naposo muna dohami ala ni Yesus ini. Luar biasa Paulus sate memposisiho dirina di pakobasyon na itong so di pamurnang do dirina. Wadong do pehita na buhay sa kunin way ngo nati akadamang do na. Olo do pehita di halujaw tay, di ulaw tay, di pakobasyon tay, dang dapota putik kita, dang dapota pengharga kita, dang dapota penghormata kita, alay buhay tamadok Tuhan ima namar sangap. Tuhan ima si pujion, Tuhan ima idahamu. Bodo pe akadamang do denang di halujaw mi di ulaw mi, Jesus marsangap, Jesus nalambalga. Manang napitor muruk dohita olah sodapot penghormatan kita, sodapot pujian kita di halujaw tay, di pabahenat tay, di harugiat tay, nang manupahya kaulah kuriay, moloholat dang tarida guarta tergabe hita tarimas. Paulus madoa kadamang doho denang naposomu na dohami ala ni Jesus ini. Takas do ya kadamang doho denang lampato tahun pakobasyon na dinaro aka parpoda haliluan manigay huriyay dang piga olo jol mate memposisiho diri sebagai hamba, sebagai song pada no dulos manang naposo manang hamba hatoban perhobas nin biasana jol mamarsiadu si hobasat duate. Biasanya jol masih layanat doate. Alayon perhubas muna dohami, naposo muna dohami. Ala ni Jesus. Akadamang doho denang nama syahulong kita. Di paadar Apostol Paulus do hadirion na namadok. Songon inganan namura matapor. Duang gongulu namin ini. Dia memperlihatkan definisi tentang kehidupannya. Ya, hanyalah sebagai bejana yang gampang dan mudah pecah. Sebagai bejana tanah liat. Natutuna murah retak doya teh holan atuk murah doy patar. Murah doy sega. Alai dido ibana molo pitor sega pei asa patar ma isinai. Dido Apostol Paulus anggo isina ima arta naum marga iseme Jesus. Asa dibagasa pamatang na dibagasa ngulu naon ya anggo sibuk naon dagig naon nalo sega donin naolo habis doonin. Alai Jesus dibagasan au dibagasa diriku dibagasa pakobasyoke imana naing patar. Asa tu dia piau ido hupau sungusung ninna. Jesus ido naloho dibagasan au. Asa dapotak kanguluat tong halak nin. Hama mati ni Kristus ini bagasan au. Asa boy husagihon itu akan asing. Ay ido gabe si pargugo dia ulau marbarita na ulinin. Panadayon ni dirina doho pengakuan ni dirina. Dangadong paburnang diri bana di siate. Ala di boto imana jala diokuhod do ngulunai naretes do. Namurasego do. Jala molosego pe ngulunai mulu dia do pia kasih tahu do par kilo ni asal lampatar do Jesus ibadah Tuhan. Asa bisar do marsinod dang do hati uroni siak kahulo moninin. Ibadah do napatir rohanami pabisar para binotoan disangap ni debata di bagasa buhi ni Kristusi. Na dipakai di bata duhami ilo na Apostol Paulus ate anggo sa sitong nago dosa doaw dimulanay silili Kristus doaw dimulanay hahulo mo dongolukku dimulanay ala di pabistar de bata do siya ni
hati uron. Dipakai de batau, dijual, dipakuling yau, diborhati yau, gabe apostel nani. Alania kedamang dohodai nang panadayon nato tu si songoni ikut takas mai diau dihamuna dohod dihita saluh. Terpakai de batado bulumi. Asal ma olohita pasahatoni itu de bata jala olohita mangulahon. Papatar hondo patuduhon na dipakai de bata hitam. Boto ma songon inganan namura mata pordo pamatang tahun seperti tanah liat. Bejana tanah liat yang gampang pecah, yang gampang dan mudah retak. Alai molo nung ngaretak molo pecah nu pamatang tahun molo sega pamatang tahun dapok dosani bodo dipatari dahoni artanau marga ima Jesusi bodo marpani dangiyo ngulumi maka tidak ko Jesus tuna saluhut halak ai ido artanau marga anggo pamatang tahun murasi kudonin nalausal kudo asa bisa dilihat Tuhan selagi Tuhan memberikan kesempatan pakailah untuk terus bersaksi akan Kristus. Isilah hidupmu dengan harta yang kekal, dengan harta yang tak ternilai. Pasahat mah isi mah ngulumon ai Jesus do arta nau marga. Haluau do hanguluan sa Jesus si ido arta nau marga. Anggo portibion didok dang tarjalosay ay di bagasan hahulu modo anggota noon. Ninna Apostol Paulus madok akahala nau pinalidak-lidak ni pangajari akka parpudah liluani songoni dohot alani akka naung mapitung dibain debatani portibion inna ayatopati ay dipapitung debatado portibion di ay dipapitung debatani portibion do pikiran nyaka naso porsean itu karena itu Bapak Ibu mari jalo masod dang hamuliaon nasian Kristusi asau nang mapitu kita dihaluaon na binuan ni Kristusi. Apostol Paulus madok namura mata pordo anggo pamatang nai do ngulunay. Alai di bagian dapat tuluh di do di lehot Tuhanido gugu. Di pargugoi Tuhanido hami laho mamaritahon barita naulii maka tidakon Jesus do Tuhani. Alani hobartu ojahan tema ni minggu tayate pabua debata mual dinasa hagugoon. Apostol Paulus madok dia do pinasi do ragam si taonon. Adong opat ungkapan di mana Apostol Paulus ate di jami tatay. Takas doi di dok marhapur suho dohami alai dak kapusohan. Alanya ha? Ala debata mapargogoihon. Tarsosak alai dada terhapit. Tarsosak alai dada terhapit. Ini ungkapan yang luar biasa ini. Kenapa bisa terjadi seperti itu? Karena ada Tuhan yang memberikan kekuatan. Tarlele alai dang laus di pasobu. Memang ikut dia rupi duati pangaliliw ni. Alai dang di pasobu Tuhan ini. Karena ada kekuatan yang daripada Tuhan. Ada Tuhan di pausung-usung nasida Tuhan ini bagasang ngulunanin. Ay hupa usung-usung kami. Do Jesusi di bagasan ngulunaminin. Ido hupa usung-usung kami. Ay 10 totong do hupa usung-usung kami di daging nami hamamate ni Kristus. Asa patar di daging nami nang hangungulu ni Jesusi. Gabi margogo. Ay lohok nguluna di bagasan Tuhani. Napapaton dipatinggakon alai dang lastung bolong. Wasa bu songoni karena Kristus ada di dalam dirinya. Karena haguguon nasihat debata adong di bagasan nguluna.
Alanya kedamang doni, angko si tahun ini adu patta dui. Angko paru kilo ni ikon adu patta dui. Angko ilui kom manetek dui marabura dui sangguluta. Si tahun ini ikon ro dui sosot tujuluta. Alai molonunga di batanga, kalau Kristus ada, Roh Kudus tetap ada di dalam dirimu, maka engkau akan boleh kuat. Dipastikan dan dijamin engkau boleh keluar sebagai pemenang. Ai por sostituto di ai apostol Paulus. Kuna penjara. Ado basir-basir di simalolong na ado di ngoluna ninna. Kuna lili do. Si taunon na dang tanggung. Neng mogap, neng maup do kapal na ninna di lauti. Didangguri do ibana. Tarhurung 3 hari. Alay boy do saluhuk na di bolus ibanay. Puasa. Ala dong Jesus di pausung-usung di bagasan nguluna. Ala dapotang gogo ibana jala gogo na siya Tuhani di pangasahon. Dakado kita na maluasan si taon do paru kilon. Penderitaan, pergumulan, semua orang pasti menghadapinya. Dakadong na maluasan ya kedamang do dena. Alay nuay sukun-sukun. Ado si pargogo di meko mangadupi. Aso nang putus asa ho, aso nang depresi ho. Jesus madokro mahamudu au. Hamu akan lalu jalan nasorak. Asa hupasonak kamunin. Roma ho tu Jesus si. Dinaholong pikiran mi ibana do sodang hamuliau ni nabuy manodangi rohani. Dinatar sosak ko, dinatar liliho, dinatar hapit, dinatinggang. Iba na doon natuk manugo. Alania kadamang doho din. Ditugu-tugu jami tau kita. Asa tung takas unok ningoluta, sudi parnguluot tatahe. Jesus ma napatar disyate. Iba na maarta na umarga diho. Boto mangulumon sa songon hudon na muramatapor doy. Tano liat na muramatapor doy. Alay mulo matapor ngului, mulo segay naing matarida. Jesus siyani. Jala pausung-usung ma Jesus di bagasang ngulu, ay do si pargugo diho. Ay urupan na maho jala parguguan. Amen.